Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried un dull o amcamgyfrif yr arwynebedd rhwng graff a'r echelin X. Nawr, ar rei adegau, nid oes gan yr arwynebedd rhwng graff a'r echelin X ystyr arbennig. Ond, weithiau, mae gan yr arwynebedd rhwng graff a'r echelin X ystyr arbennig. Er enghraifft, mewn graff cyflymder amser, mae'r arwynebedd rhwng y graff a'r echelin X yn rhoi'r pellter a deithwyd. Mewn graff sy'n plotio amser mewn blynyddoedd yn erbyn cyflog blynyddol, mae'r arwynebedd rhwng y graff a'r echelin X yn rhoi cyfanswm yr enillion. Ac, mewn graff sy'n plotio amser mewn munudau yn erbyn cyfradd llenwi tanc petrol mewn litrau y munud, mae'r arwynebedd rhwng y graff a'r echelin X yn rhoi cyfaint y petrol sy'n cael ei ychwanegu i'r tanc petrol. Nawr, yn gyffredinol, mae'r arwynebedd rhwng y graff a'r echelin X yn cynrychioli'r mesuriad sydd efo'r uned o roddir trwy luosi'r uned ar y echelin vertigol gyda'r uned ar yr echelin lorweddol. Felly, gadewch i ni ystyried enghraifft ble mae angen iddyn ni amcamgyfrif yr arwynebedd rhwng graff a'r echelin X. Yn yr enghraifft yma, mae tanc gwag yn mynd i gael ei lenwi â dŵr. Mae'r graff isod yn dangos cyfradd llif y dŵr trwy beipen yn ystod llenwi y rheoledig y tanc. Ar ôl 5 munud mae'r tanc yn llawn ac mae'r dŵr yn cael ei atal. Felly mae'r graff yma yn dangos beth sydd yn digwydd i gyfradd y llif wrth i amser fynd yn ei flaen o 10 munud hyd at 5 munud. Dyn ni angen defnyddio'r mesurynau T am amser yn afel i dim 1, 2, 3, 4 a 5 munud i amcamgyfrif gyfaint y dŵr yn y tanc pan fo'n llawn. A dyn ni hefyd angen nodi unedau ein ateb. Nawr, i amcamgyfrif gyfaint y dŵr yn fan hyn, dwi'n gwybod fod fi angen ffeindio amcamgyfrif ar gyfer yr arwynebedd rhwng y gromlin a'r echelin X. A dwi'n gwybod hyn oherwydd natur y graff sydd yma. Mae gennym ni gyfradd y llif mewn litrau y munud ar y echelin vertigol, amser mewn munudau ar y echelin lorweddol. Os dwi'n lluosi'r uned yma efo'r uned yma, os dwi'n gwneud litrau y munud lluosi efo munudau, yr uned dwi'n gael ydy litrau ar ben ei hun. Ond mae litrau yn uned ar gyfer cyfaint dŵr. Ac felly, i ffeindio'r amcamgyfrif yma ar gyfer cyfaint y dŵr, dwi angen ffeindio amcamgyfrif ar gyfer yr arwynebedd rhwng y gromlin a'r echelin X. Nawr, mae'r cwestiwn yn awgrymu fod ni'n defnyddio'r mesurymau yma i'n helpu ni. Felly dwi am sbiad ar yr llefydd nawr ar y gromlin lle mae'r amser yn dim 1, 2, 3, 4 a 5 munud. Os dy'r amser yn dim munud, mae cyfradd y llif yn dim litr y munud. Os dy'r amser yn 1 munud, mae cyfradd y llif yn 52 litr y munud. 2 munud, dyn ni fyny at 55 litr y munud. 3 munud, dyn ni lawr i faint i hwn, 46 litr y munud. Amser yn 4 munud, dwi'n fan hyn, sef 30 litr y funud. Ac ar ôl 5 munud, dyn ni nôl yn y gwylod fan hyn ar ddim litr y funud. Nawr, be dwi'n mynd nesaf ydy ymuno y pwyntiau dwi'n ei blotio, hefo premesur, hefo llinellau sydd. Felly dim i fyny at 52, 52 i fyny at 55, 55 i lawr at 46, 46 i lawr at 30, a wedyn 30 i lawr at 0. Wedyn, dwi am lunio llinellau vertigol ar ôl bob munud, felly 1 munud, dyna ni linell vertigol yn 2 funud, yna 3 munud, a wedyn 4 munud. Ac wrth wneud hynna, be dwi wedi ffurfio ydy nifer o siapiau cyffredin. Mae gennym fi driongl ar y cychwyn fan hyn, trapesiwm nesaf, ail drapesiwm, trydydd trapesiwm a triongl arall. Ac os na i labelu'r siapiau yma fel A, B, C, D ac E, be fydda'n gwneud yn nawr ydy i amcamgyfrif gyfaint y dŵr, sef yr arwynebedd rhwng y gromlin a'r echelin X, fyddai gyfrifo arwynebedd bob un o'r 5 siap yma, a mae hwnna yn amcamgyfrif eitha da ar gyfer yr arwynebedd bisio y cyfaint dwi angen. Dwi'n gallu gweld fod am di fod yn tan amcamgyfrif, mae'n mynd i fod ychydig yn llai na'r gwir ateb, rydw dwi'n mynd i
anwybyddiad yr darle yma o dan y graff. Ond mae'n dod yn amcangyfrif eitha da, eitha rhesymol ar gyfer y cyfaint. Felly ni gychwyn hefo siap A, sydd yn triongl. Fformula gyfer arwynebedd triongl ydy sail, lluosi uchder, a wedyn haneri. Nawr, sail y triongl yma'n 1, mae uchder y triongl yma'n 52, a wedyn haneri hynna, wel mae 1 lluosi 52 yn 52, mae hanner o 52 yn 26. Felly dyna ni 26 litr o ddŵr i gychwyn. Mae siap B wedyn yn trapesiwm. Bach mwy o waith yn hyn. Y fformula ar gyfer arwynebedd trapesiwm ydy hanner A adio B ac yna lluosi hefo uchder. Nawr A adio B ydy top a gwylod y trapesiwm. A wedyn, mae eisiau gwneud bach o fel yn hyn, mae trapesiwm B, dio ddim yn trapesiwm fel dyn ni'n arfer i weld o. Efallai os na i droi y papur ar ei ochr fel hyn, dyma sydd dyn ni'n fel arfer yn tynnu llun trapesiwm. Mae'r top y fan hyn yn 52, hynny di, hwnna di'r A fach. Mae'r gwylod y fan hyn yn 55, dyna di'r B fach. A mae uchder y trapesiwm yn 1 uned. Felly, yr arwynebedd y fan hyn, os dwi'n gyfrifo fo, mae'n dod yn hanner, lluosi fo top at y gwylod, sydd yn 52 adio 55. Ac yna lluosi fo'r uchder y trapesiwm, sydd yn 1 uned. Nawr, mae 52 adio 55 yn 107. Ac yna, os na i haneri 107, wel, mae hanner o 100 yn 50, mae hanner o 7 yn 3.5, mae 50 adio 3.5 yn 53.5. Wneud lluosi fo'r 1 wedyn ddim newid pethau, felly yr ateb yn hyn ar gyfer arwynebedd trapesiwm B ydy 53.5 o litrau. Wedyn, os dwi'n parhau lawr yn hyn efo trapesiwm C, eto y fformula ydy hanner A adio B lluosi fo uchder. Tro hyn, mae top y gwylod y trapesiwm, yr A adio B, yn mynd i fod yn 55 adio 46. Ac eto, mae'r uchder y trapesiwm yma, fel yr un gynt, yn mynd i fod yn 1 uned. Nawr, 55 adio 46, os dwi'n adio'r 40 yn gyntaf at y 55, dwi'n cael 95, adio'r 6 wedyn, mynd yn 101. Felly hanner, lluosi 101, lluosi 1 sydd angen gwneud yn hyn. Ond mae hanner 101 yn 50 a hanner, 50.5. Eto, wneud lluosi fo'r 1 ddim gwahaniaeth i'r atab o 50.5 litr. Wedyn, mae gen i fi trapesiwm arall D. Eto, y fformula yn hanner A adio B lluosi fo uchder. Tro hyn, mae'r A adio B yn mynd i fod yn 46 adio 30. 46 adio 30 wedyn, lluosi fo yr 1 uchder ac o blaen, 1 uned. Felly, 46 adio 30 yn 76. A mae hanner o 76 yn 38. Lluosi fo 1 ddim yn newid o, felly 38 litr. Wedyn, mae gen i ni un siap ar ôl, siap E, dwi wedi alw fo fan hyn. Siap E yn triongl, felly sail, 1, lluosi uchder yn 30, a wedyn haneri. Mae hanner o 30 yn 15. Felly 15 uned sgwar ydy arwynebedd siap E. Un peth ar ôl i wneud nawr, dwi eisiau ffeindio cyfanswm arwynebedd siapau A, B, C, D ac E. Felly na neu hwn ar ochr fan hyn. Mae gen i fi 26, siap A, triongl A, 53.5, trapesiwm B, 50.5, trapesiwm C, 38 ar gyfer trapesiwm D, ac 15 ar gyfer triongl E. 5 a 5 ar 10 gyda fi yn fan hyn. Unedau, 6, 9, 17, 22, 23, wedyn degau, 2, 7, 12, 15, 16, 17, 18. Felly 183 fasa'r amcamgyfrif fan hyn ar gyfer yr arwynebedd dan y graff. Yr uned, gan gofio o gynt, bod ni wedi gwneud litrau y munud, lluosi fo munudau, mae hynna'n gadael litrau yn unig. Ac felly, yr ateb y fan hyn, i'r arwynebedd, dwi wedi gyfrifo'n siapiau A, B, C, D, E, ac felly yr amcamgyfrif ar gyfer yr arwynebedd rhwng y graff ar eich X ydy 183 o litrau o ddŵr. Cyfle nawr iddo chi roi cynnig ar y math yma gwestiwn. Defnyddiwch y mesurynau
dim 246 i amcamgyfrif y pellter y deithwyd yn ystod 6 eiliad cyntaf y siwrnau sy'n cael ei ddangos yn y graff cyflymder amser ar ochr dde y sgrin. Felly hollwch yr arwynebedd rhwng y graff a'r echelu X i fewn i nifer o siapiau gwahanol. Ffeindiwch arwynebedd bob un o'r siapiau yna ac yna ffeindiwch gyfanswm terfynol. Pan ydych chi wedi cael cyfle i wneud hyn, cymharwch wedyn eich ateb chi yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.